Ndiza neendaba ezimnandi ke bethunani malunga nomculi uBig Zulu ebesivile ke uba ebefumene ingozi yemoto ebusuku ngecawa. Molweni, ndanamkela kuMaMgobhozi TV. Namhlanje ke kukhona ii-pictures ebesiye sazibona zikaBig Zulu esesibhedlele, kwabe kuthiwa siyacela ke bethunani uba simthandazele. Kwakhona ke intombazana ecula noBig Zulu, nayazi yacula ngumculi nayo azana, oye wathi go live on TikTok ethetha ke chaza uba uzayobona uBig Zulu, otherwise kodwa ke akekho serious ngolaa hlobo bekuthethwa ngalo ngabantu ngokungathi ingozi yakhe imbi kakhulu. Then ke sabona ke uBig Zulu epostile ku-Instagram wakhe ii-pictures ebulela ii-fans zakhe esithi, Nkabi Nation, ngicela ukuthatha leli thuba ngibonge kakhulu ngemithandazo. Ngiphephile, ngisemandleni. Ngicela ukubonga kakhulu kodokotela, oomama lapha e-Albertine Netcare ngothando abangiphe lona. Ngiyabonga kakhulu koosisi noobhuti ukunginakekela. Ngiyabonga kakhulu, ngiphephile futhi ngirayithi, uthando lunye. Nyhani ke uBig Zulu ke xa simjongile bethunani shem akabonakali namanxeba, ufake nje iplastana, noba iplastana ilapha ngasendlebeni, and then ke abantu kukhona nee-flowers abamnike zona. Napha esibhedlele ke siyabona naba bantu baye bafota kunye naye. Hayi ke siyavuya ukuva uba uBig Zulu ebehoywe kakuhle bethuna esibhedlele, and then ke baye bakhomenta ke abantu under ipost yakhe besithi nabo bayavuya kakhulu umbona ephilile. Abanye babe besithi ke funeka abe careful apha kwi-industry ngoba abanye abantu ke abasebenza nabo banomona okanye abalunganga. Zitsho ke iindaba zasemveni kwemini namhlanje bethuna. Sivuya ke ukuva uba uBig Zulu uphilile. uMaMgobhozi uyanibona kwividiyo elandelayo. Bye.